Azul a Dami. Azul a Dami. Ur tesleḍ ara ɛni? Acu akka kem-yuɣen daɣen? Twalaḍ amek i terfiḍ mi ur k-d-rriɣ ara azul? Ur rfiɣ ara. Wehmeɣ kan, aql-akem zdat-i, terriḍ iman-im d taɛeẓẓugt. Ya. Ih. Ula d keččini akka i txeddmeḍ. Mi k-n-ceggɛeɣ amisaj ay d-terriḍ ok. Ah, wagi d amisaj n Dami. Arǧu, arǧu. Ok. Ihi, i waru ki tessawḍeḍ? Iṣadem. Ur reffu ara a Dami, balak di La Réunion i lliɣ, balak akked imeddukal-iw, balak ur ssufaɣ ara akken di dqiqa-nni. I taswiɛt, ça dépend. Ya. Ih. Dayen ihi. Ok. Ok, Mayas. Ahan twalaḍ, ahan ula d kemm la yi-d-teqqareḍ ok. Dayen, yewwa uyaziḍ-nni? Ala, mačči d ayaziḍ. Ah. Ayɣer a Dami, af ayɣer, ayɣer? I teẓriḍ-iyi belli ḥemmleɣ ayaziḍ? Aḥeqq Rebbi, ar ass-a kullec akk acu ččiɣ si ṣṣbeḥ. Axaṭer nemsefham ad d-tgeḍ rruẓ akked uyaziḍ. Nemsefham ad nruḥ ɣer lrestaurant, neɣ tettuḍ? Ma ɛlayna. Ihi, ečč ayen iheggan, tesdeḍ takerciwt-ik, tessusmeḍ. Bon appétit. D ayi yellan. Mayas, ad k-id-rnuɣ. A Dami! A Dami! Dami! Wa Dami! Acu l'aspirateur? S l'aspirateur yexsin ara txedmeḍ. L'aspirateur yexsin, ah. Ha-t-an iceɛɛel. Askariret fell-i. Akka lhu-d ccɣel-ik, ǧǧiɣ xedmeɣ ccɣel-iw.